Bon, avan nou kontinyen nou travay, mon anvi zis fer bann Manm konnen ki nou'n fini sirkil sa lagreman partenarya lo lapes ant Sesel avek Linyon Eropeen. So bann Manm zot kapab regard zot mails. Toulede dokiman i ansanm, i sa trete plis son protokol. Nou ava kontinyen nou travay prezan. Onorab Georges, mon a donn ou laparol. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou travay i pou konsantre lo de dokiman. Tracked version i lo board, i lo screen, pardon, e bann Manm i kapab al lo rapor paz 9, kot sa schedule i ete pour zot vwar sa bann sanzman ek rezon deryer sa bann sanzman. Mon pa bezwen, Mr Speaker, mon krwar pa pas dan tou sa bann rezon, zot kapab lir pour zot menm. Par egzanp, anler la, 2009 i pou vin prezan 2020, mon mazinen, ler nou'n fini pas li. Napa nanryen pour le moman dan sa morso kot i annan tou bann Standing Orders, nou ava bezwen revwar sa ler nou'n fini travay. E nou vin prezan lo son komansman li menm, zot ava vwar ki dat pou sanze natirelman. Premye lamannman se dan Standing Order 2. E nou'n azout "the Speaker or Chairperson of the Committee of the Whole Assembly", zot ava vwar rezon, se akoz ler Lasanble i dan Committee of the Whole Assembly, sa Chairperson i bezwen kapab annan menm pouvwar ki Speaker pour li kapab, si napa en Standing Order ki apropriye, pour li kapab deside an pratik bann practice ki annan dan bann lezot parlman pour li aplik li. Donk, pour le moman, i zis Speaker ki annan sa drwa, me Chairperson, ler nou dan Komite Lasanble, napa menm drwa. E nou'n santi li bon pour donn toulede menm drwa. Assembly, nou, dan lenterpretasyon Assembly, nou'n krwar ki prezan ki Lasanble is a known quantity, nou pa bezwen dir National Assembly referred to in the Constitution. Annou apel li par son non, means the National Assembly of Seychelles. E Chairman in vin Chairperson, obviously, for gender neutrality. Clerk, nou'n azout Deputy Clerk, akoz dan Standing Orders konmela, napa en lofis Deputy Clerk. Alor ki, in fact, i annan, e sa dimoun i la dan Lasanble avek nou ozordi. Leader of Government Business, ankor enn fwa, nou'n bezwen sanze akoz sa pos ti ganny kree anba National Assembly Members Emoluments, me prezan i ganny kree anba lartik 84A nou Konstitisyon. Leader of the Opposition, napa problenm, member of the public. Member means a member of the Assembly, nou'n anvi azout sa lartik kot i ganny defini, akoz Wi, akoz dan lartik 78 i fer kler ki sa de kalite manm, sa de kalite manm Lasanble. Nou pe propoze, Mr Chair, avek permisyon tou bann manm, ki partou kot member i aparet dan Konstitisyon, nou servi li avek en capital M, pour donn li son gravite, akoz dan Konstitisyon i aparet avek en capital M. Officer, nou pe propoz en sanzman definisyon, means the clerk or any person acting within the precincts of the Assembly under the specific orders of the Speaker and includes, et cetera. E sa se pour fer kler ki en officer i en dimoun ki anba direksyon Speaker, e non pa tou bann travayer Lasanble, ki zot travayer Lasanble, me zot pa officer of the Assembly ki annan pouvwar anba Standing Orders pour fer serten keksoz. Par egzanp, exclude dimoun, exclude manm piblik ki pa'n byen, ki pa dressed up dan en fason apropriye, exclude en lisye lakour ki pe esey vin servi en somonn dan Lasanble, exclude en manm ki pe fimen, bann keksoz koumsa. Precincts of the Assembly. Sa ou'n fini designate precincts of the Assembly, Mr Chair. Depi ki nou'n fer sa mansyon dan nou schedule, ou'n fini, e sa ki pou arive, parey nou'n mete la, sa area ki'n ganny designated as the precincts pou vin dan Standing Orders, pour ki dan, as a schedule, e nou'n prevwar sa dan Schedule 3, paz 35 nou rapor, nou prevwar ki precincts pou ganny defini la. Speaker and Deputy Speaker, nou'n tir the definite article akoz i ti an tro. Akoz annan defwa nou pa servi the Speaker, nou servi zis Speaker and Deputy Speaker. E sa se en lentrodiksyon ki ti'n vini atraver Lasanble Moris, ki kot laba i very formal. Speaker is the Speaker. Alor ki isi i pa osi formel ki sa. Yes, Onorab Ferrari. Yes, mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, a sa moman kot nou pe donn son lenportans e son gravite, Speaker avek Deputy Speaker, mon war pour dir i annan serten viziter par ler dan nou Lasanble, notaman en avoka ki dan Chambers, Attorney General, souvan i adres ou as Honourable Speaker. Ki mwan mon kontan sa, mon kontan sa terminolozi, Honourable Speaker. Nou, nou pa servi sa non. Nou servi Mr Speaker. So, me selman nou servi Onorab, Onorab, so, kekfwa Onorab Georges i kapab dir nou kwa ki manke konmsi pour nou annan sa senkronizasyon la. Mersi. Mersi, Onorab Georges. Mersi, Mr Speaker, Mr Chair. Annefe, dan serten parlman, Speaker, son tit se Mr Speaker. Sa se son tit ofisyel. Sa Mr is part of it. Ou toultan ler ou refer to li, ou bezwen refer to li as Mr Speaker or Madam Speaker, si en madanm, akoz sa se son tit. Alor ki isi Sesel, nou napa sa. Nou napa sa. Unofficially, toultan nou adres Speaker as Mr Speaker. Ofisyelman, serten parmi nou, mon konnen nou adres ou konman Honourable Speaker. Annefe, dan tou korespondans ki mwan mon anvoy ou, oubyen ki mon anvoy Clerk, oubyen Deputy Clerk, toultan mon apel zot Honourable, Honourable Speaker, Honourable Clerk, Honourable Deputy Clerk. E mon krwar sa se en pratik ki nou kapab, ki nou devret adopte. Parey ler ou ekrir Registrar Lakour, ou apel li Honourable Registrar, akoz son tit. E la mon vin en pti pe lo sa nosyon clerk ki nou bezwen vwar la dan en minit. Kot i annan serten zofisye ki annan en stati spesyal. E dan sa Lasanble, se Speaker avek Clerk, ek Deputy, anfen, Speaker, Deputy Speaker, Clerk, Deputy Clerk, lo nivo Sekretarya, apre de Leaders lo nivo Lasanble. E Ankour, ou annan Sef Ziz, Ziz ek Registrar. Sef Ziz, Ziz, Master ek Registrar. Sa se en kategori apar. Apre i vin bann travayer administratif ki par anba. E zot, zot Mister, Missus, zot pa ganny sa onorifik. E mon krwar i byen ki nou annan sa distenksyon. Kote nou pou fer li antre, mon krwar ki i annan, si mon pa tronpe, en landrwa kot nou mansyonn Speaker. Non. Sa ki nou kapab fer, Mister Chair, se mete somewhere, mon ti krwar nou ti'n fer sa propozisyon lo ki mannyer pou adres the Chair. A wi, nou'n fer li pli tar, ler nou'n dir, ler Deputy Speaker pou in the Chair, nou pa pou apel li Deputy Speaker, nou apel li Speaker. Me kekfwa dan sanmenm sa landrwa, nou kapab eksplike how to refer to bann zofisye Lasanble. Si nou anvi, nou a fer li la, Mister Speaker, sinon nou a fer en not, e ler nou ariv lo la taler, nou ava fer li. I'm in your hands. Yes, Onorab Henrie. Mersi, Mister Chair. Lefet ki nou pe koz lo adres bann zofisye dan Lasanble, nou vwar pou dir i annan en tandans dan serten parlman atraver lemonn kot zot pe retir sa bann formalite, apel manm onorab. Eski sa i en konsiderasyon ki Standing Order in reflesir lo la? Si nou pou bezwen kontinyen servi sa tit pou bann manm? Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Georges. Lasanble i bezwen deside, Mister Chair. Sa se nou Lasanble. Mersi. Se nou Standing Orders. Landrwa kot nou kapab fer li antre, se dan Order 6. Akoz nou pe fer en propozisyon, 6 pou vin 6(1), ek azout en 6(2), pou dir ki the Deputy Speaker or member elected to preside shall be referred to as Speaker. Alor nou kapab fer li antre la, ler nou ariv lo 6. Me Lasanble i bezwen deside si nou pou gard formalite oubyen si nou pou revwar formalite. Mersi, Onorab Georges. Bon, i annan en propozisyon lo ki mannyer nou pou apel bann manm. Si napa okenn manm i le fer referans, i le fer entervansyon lo la. Yes, Onorab Pillay. Mersi, Mister Speaker. Bonzour. Bonzour tou koleg onorab. Mister Speaker, sa onorifik ki ganny servi pou apel en manm Lasanble, malgre serten parlman in depart from that, i annan pei ki'n toultan servi sa mo, par egzanp, Lanmerik i annan sa term distinguished gentleman from, oubyen Mister, ki ganny servi pa dan konotasyon as if ou pe mean sa dimoun as a gender, me Mister i ganny used as an honorific as well. Mon krwar i enportan pou nou annan sa onorifik akoz i ede dan promouvwar serten pratik senserite, lonnekte ki al avek, e ou aspire to that title ki ou annan. This is the idea sort of behind annan sa tit, as opposed to zis annan en tit. E mon krwar nou en sosyete, parfwa nou bezwen, en sosyete i bezwen annan etabli. Ler mon pe koz yerarsi, mon pa mean yerarsi dan form konparezon ant dimoun, me plito en yerarsi, mon kapab dir sa, ki ed nou pou aksepte e apresye lotorite. Mon krwar i enportan ki nou gard sa as en parlman. Akoz nou, sa ki nou pe fer, nou Standing Orders i vreman modern konparab avek bokou lezot landrwa. So mon krwar i neseser ki nou annan sa onorifik, ki ed nou pou gard serten, si ou le, serten serten konpreansyon ki savedir lotorite. E sa i al byen, i match avek lafason ki sistenm ledikasyon global osi i mentenir lord, i mentenir respe. Mersi, Mr Chairman. Mr Speaker. Mersi, mersi, Onorab Pillay. Onorab De Commarmond. Mersi, Mr Chair. Dan menm direksyon, Mr Chair, se ki i enportan ki nou pa dilute telman sa bann Manm, e menm lo kote Speaker, Deputy Speaker, akoz lenstitisyon li menm. Konmsi, pa kestyon sa dimoun per se, me pour sa lenstitisyon. E osi, mon ti ava propoze ki pour bann Manm, Honorable i reste, e pour Speaker, mon krwar toulede i kapab ganny servi. Mr Speaker or Honorable Speaker, mon krwar i lo menm par, lo menm nivo. Mon krwar ki nou ti kapab gard toulede, akoz i pratik e ou bezwen kit li lo sa bann oter. Mersi. Mersi, Onorab De Commarmond. Onorab Sebastien Pillay. Wi, mersi, Mr Chairman. Mersi pour donn mwan laparol ankor enn fwa. Lo sa pwen, sa zofisye ki'n antre dan Lasanble, mon konnen i annan sa zofisye ki sorti Guyana, e Guyana i en pei ki dan bann small parliaments, sirtou Jamaica, etcetera, bann landrwa, sa onorifik i ganny servi dan fason tre larz. So, Honorable Minister, Honorable Speaker, i en keksoz ki kouran dan sa bann parlman Karayib. I kapab pratik ki nou adopte, se mwan mon krwar fodre nou annan, ler mon dir en onorifik, i enportan pour etabli, sou le sanctity, what the right term would be, pour aksepte pozisyon sa lofis ki annan within sa lenstitisyon. Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Georges. Dakor, Mr Chair. Mon ti pe mazinen, kekfwa dan sa ka, nou devret annan en standing orders pour nomenclature ki pou dir, "All members shall be referred to as honorable. The Speaker shall be referred to as the Honorable Speaker or as Mr Speaker," etcetera. Nou met tou sa koz en amannman. Pour pa tarde la. Mon kontinyen, Mr Chair? Yes, go ahead, Onorab. Nou vin prezan lo Order 4, Election of Speaker. E la, 4(2)(e), ler nou vote, Standing Orders i dir fodre ou met en cross. E nou ti vwar dan dernyen vot ki pa tou Manm ki met en cross, e i posib ki si ou pa met en cross, ou vot pa pou konte. Alor pour nou, pour avoid sa problenm, nou dir nou a met en mark. So, parey ler nou vote, ou met en tick, ou met en cross, ou met en whatever, akoz mon krwar i en yes, no, or whatever. Alor, i ase fasil. 4(g), konmela i dir, the two oldest members, ler pour kont vot, se sa de Manm pli vye dan Lasanble, an lokirans, Lonorab Sophola ek mwan, me nou pa pou la neseserman forever, e i posib ki nou bezwen cater pour lefet ki i riske annan plis ki de parti dan Lasanble, alor nou'n propoze ki the oldest member of each party instead of the two oldest members, one from each of the two main parties. E i pli apropriye. Mon'n fer en not, Mr Speaker, Mr Chair, lo 4(2)(g), the table. The table, Lasanble is a, i en morso furniture senbolik. E mon demann mwan si ou pa devret met li avek en capital T, akoz i en, dan Parliamentary Manual ki pe ganny prepare par Standing Orders Committee, nou pou dekrir tou bann furniture ofisyel dan en Lasanble e donn son signifikasyon. Alor mon mazinen ki, e se la kot nou'n vwar ki table i devret kekfwa pran en capital T, avek ou permisyon, avek permisyon Manm, nou ava fer li. E partou prezan kot i aparet, i ava ganny capitalized. Yes, Onorab Ramkalawan. Yes, be, in fact, enteresan ki pou dir depi ki Lasanble in etabli, nou napa en table. Menm si nou pe dir papers laid, ainsi de suite, there's no table in the assembly. So, sa i en keksoz ki devret ganny fer parski kot clerk, this is not the table in terms of the furniture dan en parlman. Zis nou'n kopye sa, me apre nou pa'n fer le neseser pou swiv li. So wi, mon dakor avek the capital, me apre i bezwen annan en table. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Georges. Annefe, Mister Chair, konman ou konnen, Komite Modernizasyon in abord sa size e nou'n fer resorti ki striktir bann latab la devan i devret sanze akoz ler Lasanble i al dan komite, Speaker's chair is vacated e sa dimoun i asiz la kot clerk i asize. Bann clerk i devret devan, apre i annan Minister's table, apre i annan table kot i annan en set Lalwa ki ganny exhibited, akoz nou rol se pas Lalwa. E dan bann parlman kot Mace pa debout, Mace i ganny met la sanmenm la lo sa latab. Donk tousala, mon krwar, Komite Modernizasyon i bezwen revwar. E parey Onorab Leader Lopozisyon in dir, rearanz furniture nou Lasanble pou fer li vin pli apropriye. Mersi, mersi Onorab. Mon pou petet zis mon fer en pti komanter lo la. I bann keksoz ki nou kontinyen regarde, me i pou sanz bokou nou setting e i pou koute osi tou pou nou kapab sanz, pou nou kapab ganny tou sa bann keksoz ki nou ti anvi gannyen. Par egzanp, en pe letan la nou pe servi en sekreter ki vin secretary to the clerk or to the deputy clerk whilst nou pe sit. Me kestyon ki nou kapab demande, eski son landrwa kot i pe asize i apropriye? Vwar, me nou napa lot landrwa pou mete. Si nou met, menm si nou pe mazin, par egzanp, la dan staz komite, kot the chair, sa dimoun ki pe chair komite, i pran lot latab, nou pou war latab clerk ek deputy clerk i sa lot, and by the time ou met en lot latab pou minis avek son bann zofisye, in fini ariv preski dan milye lasal, ou pou war ler serten manm pe poz kestyon minis, i annan sa deba, kot i pou difisil pou sa panel kapab fer son travay. Manm pou pa deryer ledo minis and so on. So the whole setup i kree serten constraint, malgre nou'n sey egzamin plizyer fason pou nou kapab revwar lafason ki nou set up. So, i pou reste en keksoz ki nou pou kontinyen debat lo la, me nou ava kontinyen, e parey ou pe dir, dan komite reform osi tou nou ava kontinyen ponder, e nou ava regarde pou nou kapab ganny en solisyon. Kontinyen, Onorab. Mersi, Mister Chair. I, sa se ler i annan en tie, ou bezwen draw lots pou determinen lekel ki pe gannyen, lekel ki pe perdi. Konmela i dir shall be by lot, e nou, nou'n dir shall be by the drawing of lots pou fer li vin pli kler. Sa se lafason ki sa keksoz i ganny mansyonnen. Avan ki nou vin lo the next one, ki en pwen ase enportan, non, byen, etandonnen ki nou ankor lo 4, annou reste avek li. Premye pwen ki pou bezwen ganny konsidere par Lasanble, se sa enn ki lo board. E si zot lir komanter Standing Orders Committee, e sa se ki Deputy Speaker i devret ganny, oubyen eski Deputy Speaker i devret ganny swazir from sa parti dan lekel Speaker pa'n ganny swazir. E sa se en propozisyon ki parti minoriter in toultan revandike dan lepase. E donk nou'n bezwen met li ozordi devan Lasanble pour gete si sa se en keksoz ki Lasanble i kapab aksepte oubyen i pa anvi. Mersi Onorab Georges. Yes, Onorab De Commarmond. Mon zis pe mazinen, Mr Chair, for the purpose of discussion, ki nou, si arive Lasanble i tonm dan en sityasyon kot lopozisyon, parti ki dan lopozisyon, i annan li en manm, en konparezon. En manm, e parti ki an gouvernman, i annan li tou leres manm. Prezan, otomatikman, or dapre ki nou pe deside la, sa manm i pou vin li menm li lider lopozisyon, akoz i tousel, e anmenmtan i pou vin osi Deputy Speaker. Pa kapab. Mon pe zis seek clarification lo la. Or petet, eski nou pa devret get li osi dan en lot fason, kot pou kree serten, petet mon war kot pe vini, pou annan serten balansman, petet en pti pe, me olye annan zis en Deputy Speaker, ki nou annan de Deputy Speaker. Mon zis met sa devan nou Lasanble. Sa osi kekfwa, to a certain extent, i anmenn en serten nivo balansman, sirtou letan en lopozisyon dan en Lasanble i grow oubyen depan sirkonstans, mannyer reprezantasyon i ete. Mersi. Mersi, Onorab. Mon konnen petet sa mo "as far as practicable". Akoz si ou en manm, lopozisyon ganny reprezante par en manm, e ou lider lopozisyon, ou pa kapab vin Speaker, ou pa kapab pran chair. Ou pa kapab vin Deputy Speaker osi. E 6 i fer sa kler. So, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon pe mazinen, vi ki mon pe tann bann manm pe koz lo la, mon prezimen zot dakor ek sa propozisyon ki'n ganny fer. Akoz sa i al dan lespri, si nou le vreman anmenn sa standing order lo sa nivo ki nou anvi anmenn li. I pou al dan lespri akoz en keksoz ki Onorab Georges in dir taler ki enteresan, se ki ou kapab annan ou de, trwa parti dan Lasanble Nasyonal, kat parti dan Lasanble Nasyonal. You never know. Nou pa pe fer standing order pour ozordi, nou fer standing order pour demen. E si sa i le ka, mon krwar ti ava bon pour nou al dan sa direksyon. E mon krwar ou propozisyon i donn serten proteksyon vizavi sa sityasyon. Tan byen ki mal, ou pa konnen si i pou ase. Akoz i, who decides on the practicality of an issue dan sa konteks? Ou konpran? So, this is where nou war nou avek en sityasyon en pti pe konflikte. Me selman, mon krwar sa i en bon propozisyon akoz ler nou ti, anyway, ler i ti come up dan Bills Committee, i ti sorti lo toulede kote. Mon krwar i annan en rezon ki'n ariv la, e manm i devret pran en, la i letan pour manm koze, pran en desizyon lo la. Pa les nou ariv almost towards the end, Order 60, Order 70, and then nou dir, a ben nou le retournen, nou le rediskit sa. So, rather nou tackle li la, nou move forward. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon, nou annan en komite, wi, me mwan mon ti eksprim mon rezervasyon lo sa size, mon pou eksprim li la, on the floor, kot tou Manm i prezan. Mwan mon krwar ki pour nou spell out dan ki parti en Speaker oubyen Deputy Speaker i devret sorti, mon krwar i pa an ord. Nou devret les li ouver, there shall be a Speaker and a Deputy Speaker appointed from members of the Assembly. Akoz letan nou konmans donn sa konotasyon, kote i sipoze sorti, kote i pa sipoze sorti, mon krwar nou pe soule an malanmen. I kapab annan en parti ki vreman i annan abilite pour li prodwir Speaker avek son Deputy Speaker, e i kapab annan, i sorti dan diferan, me si Manm i vwar ki pour dir, si i sorti dan lot parti, irespektiv si ou'n donn li gidans dan Standing Order lo ki parti i devret sorti, kot i anmar son lanmen, ankor enn fwa. Ou ava plito dir ki pour dir, wi, pou annan, e sa i bezwen sorti dan sa bann Manm Lasanble, dan plas dir i pa pou sorti dan parti ki'n ganny elekte Speaker, mon krwar sa i unfair, akoz si i annan en Manm dan Lasanble ki li i santi annan abilite pour li met son kandidatir for Deputy Speaker, sa pa anpes sa lot parti oubyen sa de trwa lezot parti met zot kandidatir zot osi. Apre nou fer vote, gete sa ki gannyen, i gannyen. Mersi. Mersi Onorab Andre. Onorab Ferrari. Ya, mersi Mr Speaker. Mr Speaker, kekfwa bann manm Bills Committee i kapab eklersi nou en pe lo Standing Orders Committee. Standing Orders Committee. I kapab eklersi nou lo si zot in annan sa diskisyon, ki benefis zot in vwar, ki lavantaz ki zot in vwar dan annan en dezyenm Deputy Speaker, par egzanp, oubyen annan en Deputy Speaker sorti lot kote. Eski zot in vwar en lavantaz? Akoz mwan personnelman, mon pa pe vwar ki benefis an plis i kapab anmennen, akoz i pa pe sanz balans pouvwar dan Lasanble, me i pe kekfwa anmenn en pe bann difikilte administratif ki mon konpran, I mean, i enteresan ki sa kestyon i vin devan nou la, ki tou sa bann lannen ki parti minoriter ti o pouvwar, zanmen zot in rode en dezyenm Deputy Speaker. La ki zot dan problenm, zot pe esey grat grat en pti keksoz, me selman, mwan, mon konpran sa. Sa i normal, politik, nou tou nou dan politik, nou konpran bann keksoz. Me selman, mwan, mon le war son lefikasite. Nou pa la pour nou zis donn en kado en dimoun, oubyen donn en tit en dimoun, me mwan, mon le war son lefikasite dan sa mezir. E pour le moman, personnelman, mon pa war. Mersi. Mersi Onorab Ferrari. Onorab Henrie. Mersi Mr Chair. Premye pwen, pour benefis bann dimoun deor, i kler ki whatever lamannman ki nou pe fer dan nou Standing Orders, i pran lefe avek setyenm Lasanble. Sa i en premye kestyon ki mon le konnen, ouswa si nou aprouve e i pran lefe. I osi fer mansyon lo lenparsyalite sa pozisyon, or sa de pozisyon, Speaker e Deputy Speaker. Mon krwar sa i tre enportan. Me apre, dan son lentervansyon, Onorab Clifford Andre in pik en kou mon lespri la, akoz sa zafer kit li lib pour ki en Manm i ganny swazir, mon krwar i enteresan, akoz mon pe mazin leksperyans Fiji. Fiji ki zot ti fer, se ki zot ansyen Prezidan, en ansyen Prezidan ki the actual Speaker. E savedir laba zot in vwar en zonm saz, en pe parey dan laliny nou ti pe koz lo Ziz Renaud resaman dan sa Lasanble, kot i kapab annan en konsansis pour dir annan en dimoun out there ki nou ti a kontan i pran sa pozisyon e i ganny anmennen dan Lasanble atraver proporsyonnel ki nou annan dan Sesel, e ki li ki vin Speaker. So, pour presize ki sorti dan parti mazoriter ou minoriter, mon krwar i anmar lanmen Lasanble konman en lenstitisyon pour kit sa, pour rezerv sa pozisyon lo nivo partizan. Mersi. Mersi Onorab. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, vizavi sa pwen ki pe ganny diskite, mon krwar i annan bokou refleksyon ki nou bezwen fer. E premyerman, baze lo listwar e avek menm nou Konstitisyon ki annan en ta keksoz ki demann review ozordi, depi letan ki'n ganny met an plas. Me mon panse ki sa size i demann petet anvoye, sirtou lo la, akoz mon pa pe vwar nou ozordi konman sa sizyenm Lasanble pare pou deal avek sa size la. Akoz i en size ki ase delika, e mon santi pou dir, wi, nou kapab koze, me selman dan leker e dan lespri, i annan serten lavantaz ki toulede kote pe sey rode. So, mon santi pou dir, sa size li menm li, petet nou pa ankor vreman pare. Nou pa ankor vreman pare pou nou kapab al dan sa direksyon. E mon ti ava demande ki sa bout la, nou anvoy li, akoz i pou annan kontansyon lo la. E si nou kapab pran li dan en lot moman, mersi. Mersi, Onorab. Savedir 10 an, 15 an disi, sa size a retourn ankor. Onorab Ernesta. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker, tou bann koleg Onorab. Mr Speaker, mon ti a zis plito demann en presizyon. Mon konnen lo Komite Standing Orders, i annan diferan manm sorti lo toulede kote parti. E an menm tan, se lopozisyon ki annan mazorite dan group. Petet kapab gid nou lo ki rezon, rezondet ki'n gid zot pou kapab pran sa desizyon, si ti annan pou fer akoz nou parti US ozordi, akoz ti dan sitiasyon difisil, ki'n fer zot anmenn sa desizyon pou ki i annan en Deputy Speaker ki sorti lo lot kote parti, ki pa vin Speaker. E an menm tan sa propozisyon ki Onorab Henrie in anmennen, mon krwar i en propozisyon ki kapab anmenn en pli bon fason ki sa Speaker i en dimoun ki petet mon konnen i en pe difisil pou nou ganny bann dimoun ki enparsyal, me selman i kapab annan en pli bon balans dan son travay. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab Ernesta. Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, i enportan pou nou konnen kote sa propozisyon i sorti. E mon krwar i enportan la pou bann manm Lasanble, ou pou konnen, Mr Speaker, Onorab Ramkalawan pou konnen, Onorab Ferrari i devret konn byen, Onorab Henrie. Sa propozisyon, propozisyon istorik sa. In aparet, e Onorab Ferrari, mon idol, li sa ki'n dir la, akoz li i enn bann dimoun ki dan lepase in koz lo la. E ozordi i annan en sans pou li zisteman anmenn sa sanzman ki ti anvi anmennen back then. Akoz i annan en mazorite pou anmenn sa sanzman. Now, mwan pou mwan, it's neither here nor there. Si nou pran en desizyon baze lo partisanship pou nou pa sa, i pa afekte mwan dan okenn fason. Non, mon pa pou war li pe annan gran sa. Me selman mon krwar pou dir ler nou'n dir en keksoz dan lepase, nou bezwen petet parfwa own up sa responsabilite. Sa ki pe ganny dir la, pa pe ganny dir pou dir pou sorti otomatikman from sa lot parti ki an minorite, ki annan dezyenm lafors dan Parlman. I ti'n dir wi pou sorti other than from the party to which sa enn i sorti. Pwen Onorab Andre, i relevan to the point ki ou bezwen ganny the best person for Deputy Speaker. Mon krwar se sa, in a sense, is the basis of your argument. Or rather, if it's a partisanship-based argument, then nou war nou dan menm sitiasyon ki nou pou toultan war nou ladan, ki nou pa pou go beyond partisanship. E sa deba i bezwen ganny fer la, akoz sa Lasanble ki la i annan loportinite pou li set, raise the bar a lot higher. Now, nou tou nou kapab dir, zot pa'n fer, sa enn pa'n fer, be lesansyel se ki nou ki la la. We can decide to do it or not. It's our decision. I up to nou la. So, si nou le amann li dan okenn fason, nou amann li dan okenn fason. Si nou le fer li vin en fason, fer li vin en fason. Mon krwar sa ki Chair Standing Orders Committee, mon open to okenn sizesyon ki nou annan, but we need to have this debate because it is essential that nou fer nou Lasanble grow beyond sa ki nou konnen konman en Lasanble. E mon krwar se sa ki i enportan pou nou pran lanfaz lo la. E mwan, mon manm Standing Orders Committee, mon kontan, en manm lo mon kote latab ki demann mwan sa kestyon. Mwan, mon kapab dir li pou dir sa i pa en propozisyon ki'n sorti either from en parti ou en lot, in more en propozisyon ki'n souleve par lefe ki nou pe revwar nou nou Standing Orders. E bann manm ki lo Standing Orders Committee i kapab koriz mwan si mon mal, but that was the decision, e nou asiz lo sa komite ek nou, e ou rapel tre byen ki mannyer nou ti come to sa. So, i devan nou, annou pran en, annou fer en deba, annou pran en desizyon lo li. Mersi. Mersi Onorab Pillay. Onorab De Commarmond. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon pe get li avek apepre sa menm sa lizye. Kot mon pe regarde ki mannyer nou kapab fer avanse pli devan nou demokrasi, nou lenstitisyon, tout an mazinan ki pa neseserman tou sa ki nou'n fer dan lepase i neseserman 100% byen. Ozordi nou, e toultan i pou koumsa, toultan i pou koumsa. Ozordi ou reflesir lo sa ki ti arive yer, sa ki'n pase yer, pour ou kapab war ki mannyer ou fer lavenir en lot fason. Mon get li dan sa lizye. E zisteman, i parey pour FPAC. In a struggle, in a struggle, eskan ler ki nou'n konpran pour dir, Chair FPAC i pa kapab sorti dan kote sa parti ki o pouvwar, ki dan gouvernman. I bezwen al dan kote lopozisyon. E lider lopozisyon i Chair FPAC. I pa'n fasil pour tou dimoun konpran why aksepte sa o debi. I pran letan. E kantmenm enn oubyen de ti ava krwar, ti ava konpran, me ou bezwen tou leres pour konpran sa. Sirtou ler ou dan en sitiasyon kot sa diferans i gran. E la nou, e toultan bipartizan. E mwan mon pe get li alor, san en lizye politik, konmsi partizan, mon pe get li pour nou fer avanse nou lenstitisyon e pour annan fairness e pour annan konpetans pour ki nou ganny nou bann, depi nou Speaker, depi nou Deputy Speaker, depi tou, konmsi en fason ki nou pep, nou elektora deor, i pli apresye e war valer letan nou fer en keksoz ki pli byen. Alor, dan sa lespri, mwan ki mon pe dir ki nou devret, mon dakor avek sa pwen kot i sorti dan en lot parti, dan en lot kote kot ki pa kot Speaker sorti. Me anmenmtan, mon ti'n zis flote ki petet en fallback position osi lo la, ki fer osi to a certain extent de pwisans, se annan de Deputy Speaker olye zis enn. E mwan le de mon pa ti a mind, me selman i dan sa lespri. Konmsi mon pa pe get telman kote politik, me selman osi i bezwen ganny war. Si nou ti pe fer keksoz ki pa neseserman 100% ok then, me ozordi nou annan sa sans, ozordi nou la, tou bann konplent ki nou'n fer, tou bann kritik ki nou'n fer, ozordi i sans osi pour nou kapab fer keksoz pli byen, si neseser. Se dan sa kalite lespri ki mwan mon pe regarde, e ki osi mon get lavenir nou pei dan osi sa kalite lespri. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab De Commarmond. Mon ava, Onorab Georges, hold your thoughts. Mon swete ki ou kapab pe pran en pti pe tou bann queries ki'n leve. Mon annan ankor de manm. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mwan, well, mon ti ganny dir ankor, i byen ou annan ou lide, anmenn lo floor, nou a gete ki lezot manm i panse. Mon pwennvi lo annan de Deputy Speaker, pour mwan, pa bezwen annan. Mon rezondet, nou pa en gran Lasanble. Lasanble Sesel pa'n eksperyans okenn difikilte avek lafason ki mannyer keksoz i ete ozordi. Zanmen nou'n deza vwar nou dan en sitiasyon kot nou Speaker pa la e nou Deputy Speaker pa la, ki nou pa kapab fonksyonnen, kot nou bezwen, menm nou lareg i dir nou, nou kapab nonm en lot dimoun pour take the chair. So, provizyon i ganny fer ki Si, God forbid, toulede i kit nou en sel kou, ki dan menm aktivite, i ariv en keksoz kot aktivite, toulede i ale en sel kou, nou pou still kapab proceed akoz provizyon in ganny fer pour nou kapab proceed. Annou get Sesel. Ozordi, nou pe ganny dir, Gouverner Labank Santral in dir semenn pase, ki nou tou nou bezwen prepar nou pour nou kapab aksepte en pay cut. Eski i letan la pour nou al kree en lot pos? Eski nou, nou devret pe fer sa? Mwan mon dir non. Annou get en pti kou Sesel mannyer i fonksyonnen. Sef Ziz, i annan en Sef Ziz. I en brans gouvernman, i napa en depite Sef Ziz ki ganny apwente. Letan i pa pou la, i deputize. Menm zafer avek Legzekitiv, nou annan en Prezidan, nou annan en Vis Prezidan. Nou napa de Vis Prezidan. So, mon demann mon lekor akoz nou, nou bezwen al fer en keksoz ki unprecedented, kot pe al met en economic burden lo pei. Onorab, Onorab, petet mon bezwen aret ou la, mon krwar i fer dezyenm manm ki petet ki pe al dan sa direksyon. Nou pa pe demann pour al met en dezyenm Deputy Speaker. Me sizesyon se ki Deputy Speaker, once the Speaker is elected, ki sorti dan en parti, konsiderasyon i ganny pran ki sa Deputy Speaker comes from another party, other than the party kot sa Speaker i sorti. Nou pa pe dir sa mosyon ki'n deza leve, menm ki ti ganny debat dan Standing Orders Committee, pour annan de Deputy Speaker in ganny met ater sa. Non, non, mersi Mr Chair. Mwan ki mon pe dir, Onorab Charles in advocate ki i krwar sa i en pe bon. Mwan mon pe zis donn rezondet akoz mwan mon krwar kekfwa i pa bon. Me selman mon konpran ou, mon ava aret lo sa bout. Me parey mon'n dir avan, si nou pe vin en lenstitisyon demokratik, Onorab De Commarmond in koz lo lenstitisyon demokratik. En demokrasi, se ou pa anmar mon lanmen. Si demen i US avek LDS, US i an minorite, LDS i an mazorite, e en manm US i anvi vot oubyen nomin en manm LDS pour vin Deputy Speaker. Me par lefe ki ou'n anmar son lanmen avek lareg, eski demokrasi? So mwan mon pe dir annou les sa dir i ganny elekte sorti la dan Lasanble, e Onorab Henrie in met en bon proposal baze lo sa ki mon'n dir. So si i annan konsansis ankor, apre diskisyon, nou tou nou dir ok, kekfwa apre eleksyon, en minis ki nepli minis, nepli dan Egzekitiv, nou war son kapasite, tonm dakor, dir pour dir, be ok, oubyen VP tonm dakor pour dir li kapab vin Speaker. So napa problenm, be sa i ava en laranzman ki'n ganny fer ant sa de parti, so ou pa pe anmar son lanmen pour dir sorti dan parti A, oubyen sorti dan parti B, oubyen sorti dan parti C. Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Simon Gill. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou koleg Onorab e manm piblik ki pe ekout nou. Mr Speaker, mersi pour donn mwan laparol. Deba ki nou lo la, dan sa proviso nou Standing Order, i enteresan. I enteresan ki nou osi nou realiz en keksoz, ki sa bann sanzman ki nou pe propoze dan sa Standing Order, i pa pour en Lasanble lepase. I pa kapab aplike pour en Lasanble lepase. Nou pe fer sa bann propozisyon avek en lespri, avek en fason war keksoz pour en Lasanble lefitir. E i normal osi ki en fitir ki enserten, kot ozordi, malgre LDS i an mazorite dan Lasanble Nasyonal ozordi, sa pa vedir dan en fason absoli ki dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal ki LDS pou retenir sa mazorite ki i annan ozordi. Pa vedir sa. E napa nanryen ki'n ganny cast dan en bout lor par la, oubyen dan en bout dyanman par la, ki dir ki zot pou ganny mazorite dan prosen Lasanble Nasyonal. E i kapab ki dan prosen Lasanble Nasyonal, nou napa sa cocktail LDS dan Lasanble Nasyonal. Nou annan bokou plis lezot parti, nou annan bokou plis lezot parti politik ki ganny en posibilite ganny elekte son manm pou rantre dan Lasanble Nasyonal. Ozordi nou annan nou One Seychelles, One Seychelles, mon pe assume ki i pou ranpli bann kandida dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. E mon osi assume ki Lalyans, nouvo Lalyans, pou met son bann kandida dan bann distrik elektoral pou debout e konteste prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Probableman serten parti politik ki ozordi form par LDS dan Lasanble Nasyonal, i kas ankor e zot al field zot bann kandida e debout pou konteste eleksyon Lasanble Nasyonal. Onorab. Mr Speaker, lo sa baz, mon pe vwar ki sa fitir ki enserten, me i probab ki ou annan ou plizyer parti politik ki annan bann manm dan prosen Lasanble Nasyonal. Si zot pa make it pour zot ganny elekte direkteman dan en distrik, probableman zot count nasyonal i ava permet zot pour anmenn en kandida dan Lasanble Nasyonal. E sa i donn en nouvo dimansyon, en nouvo konteks pour nou konsider sa lespri annan en Speaker ki pa neseserman sorti kot en parti politik ki'n ganny mazorite or ki'n ganny minorite for that matter. Me nou selekte the best men, ki swa ki'n antre lo en baz proporsyonnel, or ki swa ki'n antre ki en manm elekte direkteman, nou swazir the best men pour li pran sa speakership nou fitir Lasanble Nasyonal. E byensir, avek sa kalite lespri, fanm ki vreman vwar keksoz odela partizan politik. E Mr Speaker, dernyen fwa mon ti lir lartik lo paz 3 nou Konstitisyon, nou parti United Seychelles. E mon ti dir ki nou, nou krwar ki politik partizan i enn bann eleman, bann fakter ki'n kontinyen diviz nou pep. E osi lontan ki nou kontinyen avek sa politik partizan dan bann pozisyon parey speakership or lezot pozisyon ase konsekan dan nou pei, nou pou kontinyen annan divizyon. E mon ti ava swete, malgre ki petet i annan i krwar i en fars, ki lemonn, bann sosyete, atraver evolisyon, probableman nou a kapab rod en meyer fason pour nou kapab mentenir direksyon sosyete. E mon krwar i kapab vini. Mon krwar nou isi dan sa Lasanble, nou kapab fer mervey avek sa Standing Order pour nou fitir Lasanble Nasyonal. Onorab, mon pou aret ou la, akoz mon krwar deba i en pti pe tro long. Msye Speaker, wi, e zisteman mon konklizyon ki mon'n fer, e mon'n dir ki nou Lasanble, sa sizyenm Lasanble, i kapab fer mervey pour nou fitir Lasanble Nasyonal. So, annou debout, annou bouze. Mersi. Mersi. Onorab Georges, bear with us. One more, Onorab Georges. Onorab Flory Larue. Mersi, Msye Speaker. Msye Speaker, mon krwar parey Onorab Andre in dir nou, nou annan en sitiasyon la, dan nou Standing Order as it stands, en Manm i ganny nominate dan nou Lasanble. E si nou pran bann largiman ki lot kote pe mete, mon krwar nou tou bann adilt matir. E letan en Manm i ganny nominate, no matter ki parti ki i sorti, menm si nou annan plizyer parti vin Lasanble, mon krwar si nou bezwen desid the best person for the job, nou matirite pou anmenn nou pou nou swazir sa dimoun as per nou Standing Order i ete ozordi. So mon pa krwar nou bezwen al dan sa bann propozisyon. Deza nou grander ki nou ete, mon krwar nou ok parey nou ete. Mersi. Mersi Onorab Larue. Onorab Georges. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon pou koz dan de pozisyon. Premyerman, les mwan koz konman Chair Standing Orders Committee e fer en propozisyon ki nou pa pran en desizyon lo sa propozisyon la, akoz mon'n fini war selon bann komanter ki'n ganny fer, ki i riske pa pase. E mon krwar ki sa pa ti ava en bon keksoz pour nou Lasanble, alor mon ti ava demann ou konman Chair Standing Orders Committee, annou postpone sa desizyon, akoz nou pou bezwen pran serten lezot desizyon ki pou osi enportan ki sa enn. E sa ki mon ti ava swete, se ki ler nou'n ariv a lafen, nou kapab aprezan retourn an aryer e regarde ki mannyer sa enn i fit dan sa ki nou'n fer. Antan ki en Manm, e la mon pe koz konman en Manm sa Lasanble, me pa zis en Manm sa Lasanble, me mon, apard Leader Lopozisyon, mwan menm mon pli vye Manm, oubyen sa Manm ki'n dan Lasanble pli lontan lo sa kote latab. E annefe, se mwan ki'n pouse pour ki sa propozisyon dan Standing Orders i vin devan nou Lasanble ozordi. E etan donnen ki mon'n fer sa, mon pa kapab ozordi fer okenn lipokrizi e fer krwar ki keksoz i diferan. Pandan toultan ki Parti Seselwa, UO, anfen, UO, SNP, ti an minorite dan Lasanble, i ti toultan nou swe ki sa i arive. E nou pa kapab ozordi dir lotreman. E mwan personnelman, Mr Speaker, mwan personnelman, mon ti konnen ki si sa ti pou arive, ti annan en gran sans ki mwan mon ti pou vin Deputy Speaker Lasanble. Akoz? Akoz ti annan zis trwa nou pour en pe letan, apre ti annan set nou, e mwan mon ti en avoka, e ti ava byen, akoz Speaker sa lepok, mon ti'n travay avek li konman en avoka, eksetera, e mon konnen ki nou ti pou kapab fer en bon travay. Lasans pa'n anmennen, lot mazorite in tenir zot mazorite, sa i byen, i normal, me mon pa krwar ki akoz sa in ganny fer ki nou, nou bezwen rann en boul retour. I pa koumsa ki i devret marse, e nou devret get pli lwen. Ler mon ti lo Standing Orders Committee, e nou ti pe regard 2009 Standing Orders, mon rapel ler nou ti pe get fonksyon Leader Lopozisyon, ti pou fer antre serten fonksyon, Manm lo kote mazoriter ti refize, akoz dan zot lespri, zot pa ti anvi donn sa bann pouvwar Onorab Ramkalawan. E mon'n dir zot, mon dir, gete, li ki Leader Lopozisyon ozordi, me pa pou Leader Lopozisyon forever. En lot dimoun pou vini, alor annou regard pli lwen. E se pour sa rezon ki mon krwar ki lo sa pwen, nou devret osi fer parey. Akoz lavi i montre nou ki en keksoz ki pir ki en minorite ki rule en mazorite, se en mazorite ki rule en minorite. Akoz ou kapab fer sa ki ou anvi, e li i napa okenn lavwa. E mon krwar nou devret pran sa an konsiderasyon. Dezyenm keksoz ou en lot keksoz ki mon ti ava kontan dir, se ki mwan personnelman mon pa krwar, avek tou respe ki mon annan, Mr Speaker, pour ou lofis, ki sa ti en bon desizyon ki bann framers nou Konstitisyon in pran pour fer Speaker vin sorti dan sa Lasanble. Mon prefer sistenm anba Premye Repiblik, kot i ti en dimoun endepandan. Akoz grander nou Lasanble i fer ou lofis enn preski enposib pour fonksyonnen. Akoz ou annan presyon politik sorti toulede kote. E mon krwar ki lefitir i anmenn nou dan en direksyon kot nou devret sezi sa ki enn de dimoun in dir la bomaten e regard plito en speakership endepandan. Me sa i pou bezwen en lamannman konstitisyonnel, alor i pa en keksoz ki nou kapab regard la dan Standing Orders. Se pour sa rezon ki the best thing ki nou kapab fer, se fer sa propozisyon. Ki parey mon dir, se en propozisyon ki nou, ler nou ti an minorite, nou ti swete i ava arive, me i pa'n arive. Nou moto, Mr Speaker, ek nou mes, i montre nou ki nou fitir. Nou moto sa Lasanble se linite dan diversite. Mon krwar nou devret viv sa linite dan diversite. After all, Speaker pou toultan sorti dan parti mazoriter. Obvious akoz, anfen, prensipalman akoz kanmenm bezwen de tyer plis vot pou sorti lo sa enn ki annan plis vot. I pou difisil pour en Speaker sorti lo kote minoriter. Alor, ou lofis pou toultan anba sistenm ki nou annan, sorti dan sa enn ki annan plis. E donk, Deputy Speaker pou toultan anba ou direksyon, anba direksyon Speaker, apard sa bann moman kot i pe chair en Lasanble. Apard sa, se Speaker ki annan kontrol son Lasanble, non pa Deputy Speaker. Nou mes, i en mes ki debout, i pa en mes ki alonze. E en mes ki debout, i ron, e i debout akoz i sinifye ki politik i ganny fer in the round. I pa ganny fer parey dan Parlman Westminster, kot i alonze lo latab ek son latet ki vir kot parti mazoriter, ek son lipye i vir kot parti minoriter, pour montre ki sa se en Lasanble kontestater. Ler mes i debout e i ron, parey pour nou, i montre ki politik i bezwen ganny fer in the round, egzakteman parey nou moto i demann nou pour fer dan sa pei. E mon krwar donk avek sa detrwa parol, annou pran sa pozisyon anba konsiderasyon. I enn ki difisil, e mon ti dir zot i pou difisil, e i vin boner dan nou deliberasyon. Me annou pa zet li. E annou pa adopte li. Annou gard li pour ankor en pe refleksyon, e annou retourn lo la at the end. E si nou krwar ki i bon, nou ava adopte li, si nou pa krwar ki i pa bon, nou ava rezet li. Me annou pa fer li la dan en fason kot mazorite pou vote, e i riske ganny perdi zis lo en vot. Mon pa ti a kontan ki sa lespri i ganny zete lo en vot nimerik. Alor, mon propozisyon, Mr Speaker, se ki nou gard li la, e ki nou revwar li ler nou ariv a lafen nou travay lo bann lezot keksoz. Mersi. Mersi, Onorab Georges. Bon, mon pa le tro enterfer dan deba, me mon pou zis repete ankor, parey mon'n deza dir, a en moman kot ti annan serten lalwa nou ti pe debate isi dan Lasanble. Annou pa fer sa deba santre lo nou, lo sizyenm Lasanble ozordi. Annou mazin sa travay ki nou pe fer, nou pe fer li pour lavenir. Demen nou pou ale, i annan petet ki pou pran retret, ki pou al en lot travay, i annan petet ki pou avanse dan son karyer politik, pour al pran en lot pos and so on, me Lasanble i kontinyen fonksyonnen, e travay ki nou pe fer se ki i pou gid fitir Lasanble. I annan serten propozisyon ki mwan osi mon'n regarde en pti pe partou, partou, kot i dir ki the Speaker may or may not be an elected member of the House. The government and the opposition normally agree on a candidate. Ki pe vin en pti pe dan sa laliny, par egzanp, ki enn de Onorab in leve. Me an menm tan, i annan kot i dir, once elected in the chair, the Speaker, the Deputy Speaker, i pran en pozisyon enparsyal, ki fer ki permet ki travay Lasanble i kapab ganny fer. So, i sa de kote, i kapab sorti dan en parti politik, me once ki rantre dan sa sez, i annan en lot sapo dan son latet. Ok? Me zis mon anvi partaz sa avek zot. Onorab De Commarmond. Mersi, Mr Chair. Zis en keksoz, mon anvi beg nou Lasanble pour ekout sazes Onorab Bernard Georges e mon bann pwen ki mon'n fer avan, ler mon'n ekout li la, mon agree avek son vizyon e mon beg nou Lasanble pour nou siport sa lide ki, lide sazes ki mon kapab dir, ki'n met devan nou Lasanble ozordi. Mersi. Mersi Onorab. Petet mon parl en pti pe, mon pa konnen si mon pe tous panse Onorab Georges ler i dir petet annou tenir la, annou pa pran desizyon, nou a retourn lo la pli tar. Mon krwar en lot bann lide osi ki'n leve e nou'n partaz sa nou de Onorab Georges osi tou. Par egzanp, konstitisyon bann komite, ki si son chair i sorti lo en kote, son deputy chair i bezwen sorti lo lot kote. Ok, me anyway, mon poz sa la. Nou ava regarde apre ler nou'n rantre, si nou pou kontinyen lo la, si nou kapab fer desizyon, i ava annan serten konsansis, oubyen si nou ava pran li pli tar parey Onorab Georges in dir. Mon pou anonse la ki midi edmi, CPA, Commonwealth Parliamentary Association, the local branch committee, pe meet dan Speaker's Conference Room, midi edmi. Ok, i pa pou en long meeting. Right? Bon, si napa nanryen ankor, nou ava break e nou a repran nou travay 2 er. All rise.